Já, góðan daginn og ég ætla að taka upp hérna núna nokkarar upptökur í veðurfræði áfanganum og við erum hérna núna í lotu 2 og fara að fjalla um geislun. Þetta er svona næsti kafli í bókinni og sem kemur hérna eftir lofthjúpskaflanum. Já, kannski bara rétt að minnast á það að það virðist nú vera svona illgerlegt að nálgast þessa bók og hérna þannig að ég hugsa ég ljósriti bara þá kafla úr bókinni sem að ég finn ekki efni á netinu. Það er daldi vel fjallað hérna rafsegulgeislun á netinu, hérna á þessum vef stjörnufræði. Og hérna, þannig að ég ætla núna aðeins, þarna er ein mynd sem er á þessum vef og ég ætla að hafa hana hérna uppi og svo er ég með hérna svona smá útskýringu hérna fyrir neðan sem ég ætla bara svona aðeins að útskýra til leiðinni. Og hérna, sko, geislun sólarinnar, allir geislar sem koma frá sólinni eru það sem er kallað rafsegul geislun og hérna ég veit ekki hvort þið vitið það en rafsegul geislun ef við kíkjum hérna myndinni fyrir ofan að þá er rafsegul geislun líka eins og útvarpsbylgjur eða útfjólublátt ljós eða sýnilegt ljós örbylgjur í örbylgjuofni eru líka rafsegul geislun. Þetta er í rauninni allt sko geislar sem að hafa eina sem er ólíkt með þessum geislum er bylgjulengdin. Sko sýnilegt ljós er í rauninni bara rafsegulgeislun sem að hefur einhverja bylgjulengd og mismunandi litir hafa mismunandi bylgjulengd. Ég veit ekki hvort það hafi eitthvað lært um þetta en þannig að það er svolítið svona skrítið, margir sem vita það, bara til dæmis eins og útvarpsbylgjur eru í rauninni alveg samskonar geislun og sýnilegt ljós, en það bara er af annari bylgjulengd sem að auga nemur ekki. Og þið sjáu hér, ef við kíkjum hérna, þá förum við alveg frá útvarpsbylgju, yfir í örbylgjur, yfir í innrautt ljós, og innrautt ljós er til dæmis, það eru líka rafsegulbylgjur, en það er hérna aðeins fyrir utan hið sýnilega ljós sem að auga nemur. En það er bara því að augun okkur eru hönnuð þannig að þau nema bara bylgjulengdir hérna á þessu bili sem er hefðið sýnilega ljós og hérna mismunandi litir hafa mismunandi bylgjulengd segir. Þannig að ef við förum hérna augum bylgjulengdun örlítið að þá hættir augað að nema þá bylgjur og við förum að eru komin hérna yfir í innrautt ljós. En það er hins vegar hægt að sjá svona bylgjur með ákveðnum búnaði og ég veit ekki hvort þið þekkið það eins og bara slökkviliðsmenn og fleiri og í hernum og þá er þetta að nota svona einhver sérstök gleraugu sem maður getur sett á sig og þá er þetta að nema svona innrauða geislun og slökkviliðsmenn að því nefndi það að þá fara menn oft inn í byggingar sem eru alveg fullar af reyk og ekki, það sérst ekki handan að skil en ef þú ert með svona gleraugu að þá getur þau séð jafnvel einhverja manneskjur sem liggja inni af því þeir geisla frá sér hita. Allir hluti sem eru heitir, að þeir geisla frá sér svona innrauðu bylgjum sem að svona sérstu gleru getur þá numið og þá var þetta að sjá svona manneskjur inn í reyk. Og ef við förum hérna minku bylgjurnar ennþá meira þá eru komin í það sem við kalla útfjólublátt ljós. Þannig að og það eru orðnir svona skaðlega geislar. Við sjáum ekki þetta ljós en þetta eru geislar sem eru orðnir orku meiri og geta valdið sólbruna og svoleiðis. Og en svo erum við komin hérna yfir í röntgengeisla og þið þekkið þetta nú bara ef við förum með í röntgen myndatöku eða eitthvað svoleiðis. Og svo erum við komin hérna yfir gammageisla og eina sem að breytist er þessi bylgjulengd. Og hérna ætla ég bara að hafa þetta, ég bjó til svona lítið hérna skjali GeoGebra og hérna reyndi ég að búa til bara einhver svona bylgju og þá var þetta að sjá þetta alltaf myndrænt og í rauninni er það sem að skiptir öllu máli hér að eftir því sem að geislagjafinn er heitari að þá getur hann sent frá sér geisla með minni bylgjulengd. Þannig að ef við ímyndum okkur hérna bylgjan sem er hérna, ef við kíkjum hérna niður í núna, þetta er mjög mjög löng bylgja. En ef að geislagjafinn hitnar, þá getur hann sent frá sér bylgjur með minni og minni bylgjulengd. Það er bara bilið á milli öldutoppanna eða bara styttist. Þannig að eftir sem að hluturinn hitnar og hitnar og hitnar, þá getur hann sent frá sér svona
þéttast bylgjurnar, þéttast og þéttast og þéttast og þéttast og þéttast og við erum bara að fara hérna kannski frá röntgengeislum yfir í sýnilegt ljós og svo yfir í hérna, nei frá útvarpsbylgjum fyrir aftur hérna. Mjög langar bylgjur sem eru útvarpsbylgjur, svo fyrir við örbylgjur og svo yfir kannski yfir í sýnilegt ljós, yfir í útfjólublátt ljós og yfir í röntgengeisla og svo yfir í gammageisla sem eru bara mjög stutt á milli öldutoppa. Og það sem er kannski lykilatriði er að eftir því sem að geislagjafin er heitari, hluturinn sem að gefur þessa geisla, eftir því sem hann hitnar og verður heitari, að þá getur hann sendt frá sér orku meiri geisla. Eftir því sem að bylgjulengdin minkar að þá er orkan meiri. Þannig að þetta er kannski svona lykillinn. Ég ætla að láta þetta bara vona þetta útskýra svolítið þessa rafsegulgeislun. Og hérna, já, láta þetta bara duga í bili.